Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Псэун хьисэпкӏэ цӏыхухэм сыт щыгъуэ зэмани я ӏэкӏэ ящӏыжт зыхуэныкъуэ псори. Нэхъыбэу гу зылъатэхэм ящыщт унэлъащӏэхэр, псэуалъэхэр, щыгъынхэр гъэщӏэрэщӏэным. Иджырей ӏэпэӏэсэхэр куэду хэтщ творческэ лъыхъуэныгъэхэм, ахэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэм гъуджэм хуэдэу щыболъагъу дыкъэзыухъуреихь дунейм и дахагъэр, пасэм щыгъуэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏа гъащӏэр къызыхэщыж теплъэгъуэхэр. Ӏэпэӏэсагъэм дихьэххэм ену къыхохъуэр, языныкъуэм ар я лэжьыгъэ нэхъыщхьэщ, языныкъуэми ар я псэр дэзыхьэх ӏуэхугъуэщ. Кисловодск къалэ дахащэр хэщӏапӏэ хуэхъуащ цӏыхубэ ӏэпэӏэсагъэм и гъэлъэгъуэныгъэм. Нарзаныпс зэхуэмыдэхэр къызыщӏэж унэ цӏэрыӏуэм и блынхэр гъэщӏэрэщӏащ адыгэхэмрэ абазэхэмрэ я творческэ цӏыхухэм я ӏэдакъэщӏэкӏ ӏэмал зэхуэмыдэхэмкӏэ. ӏэпэм къыпыкӏа дэтхэнэри зыр зым емыщхьу гъэпсащ. Нэм илъагъухэм яхъумэ зылэжьахэм дахагъэр зэрызыхищӏэ щӏыкӏэр. Гу лъыботэ иджырей ӏэпэӏэсэ зэчиифӏэхэм лъэпкъ щӏэиныр я ӏэдакъэщӏэкӏхэм къызэрыхагъэщыжыр. Псори гъэщӏэгъуэнщ. Пхъэм къыхэбзыкӏахэр, фэмрэ гъущӏымрэ художественнэу зэреӏэзэхэр, цым, арджэным къыхэщӏыкӏахэр, сурэт ӏэмал зэмылӏэужьыгъуэхэр, дыщэидэр, уагъэ блахэр. Нэм къиплъыхьыр пасэрей ӏэщӏагъэ мыкӏуэдыжщ. Икӏи лэжьыгъэхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэм гулъытэ хэха хуащӏ иджырей ӏэмалхэр къэгъэсэбэпауэ япэрейхэм зэращӏу щытамрэ екӏуу зэрызагъэзэгъым. Апхуэдэщ сурэтыщӏ ӏэзэ Мэшэщӏ Сасэ и сурэтхэри. Ар куэд щӏауэ дехьэх цы зэмыфэгъухэмкӏэ сурэт гъэщӏэгъуэнхэр къэгъэщӏыным. Сама техника войлока это. Творчествэм цӏыхухэм фӏы зэрахуихьым сыщогуфӏыкӏ. Цым елэжьыныр адыгэхэм ижь-ижьыж лъандэрэ къыддокӏуэкӏ. Икӏи си гуапэу, сфӏэфӏу къызогъэсэбэп. А лъэкӏыныгъэр Алыхьым къысхилъхьауэ къыщӏэкӏынщ. А ӏэмалыр хуабжьу фӏыуэ солъагъу. Абыкӏэ ди щӏыуэпсым и дахагъэр къэзгъэлъэгъуэну сфӏэфӏ дыдэщ. Сыпылъщ адыгэм къыдекӏуэкӏа щӏэнхабзэри и псэукӏэри сурэтхэм къызэрыщызгъэлъэгъуэным. Сыхущӏокъу бгырысхэм я блэкӏар хъумэным. Сурэт щӏыныр абы и зы ӏэмалщи, зэрысхузэфӏэкӏкӏэ тхыдэм тызогъащӏэ. Си гуапэщ мыпхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ зэрызэхаублар. Япэрауэ, ар творческэ цӏыхухэмкӏэ сэбэпышхуэщ. Икӏи ипэкӏэ укӏуэтэну ухуей уещӏ, мыпхуэдэу еплъхэм ягу ирихьу, дихьэхыу щыплъагъукӏэ. Тхьэигъэпсэу къызэзыгъэпэщахэр. Нобэ хэӏэтыкӏауэ зи щӏэнхабзэр утыку кърахьа лъэпкъитӏым я лӏыкӏуэхэр щыкуэдщ гъэлъэгъуэныгъэм и къызэӏухыныгъэ махуэщӏ зэхыхьэм. Ахэр чэзуурэ къытоувыӏэ щхьэж езым и цӏыхубэм и тхыдэр къызыхэщыж ӏэпэӏэсагъэ лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэм. Мыбдеж зи лэжьыгъэ утыкур зыгъэбжьыфӏэр Черкесск дэт щӏэнхабзэмрэ гъуазджэхэмрэкӏэ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ колледжым и студентхэм я дипломхэр зэрыщӏагъэбыдыхьыжыращ. Ар гъэлъэгъуэныгъэм и ӏыхьэ нэхъ дахэу плъытэ хъунущ. Мы привезли именно национальные виды возрожденных нами искусств. Гъэлъэгъуэныгъэм къетшэлӏар лъэпкъ гъуазджэхэр къэзыгъэщӏэрэщӏэж лӏэужьыгъуэхэращ. Ди нэхъыжьхэм къадекӏуэкӏа ӏэщӏагъэ куэд тфӏэкӏуэдащ. Мис ахэр хъумэным, къэгъэщӏэрэщӏэжыным телэжьэн хьисэпкӏэщ ди отделенэр къыщӏызэӏутхар. Илъэс 21 хъуауэ абы дыщӏэкъукӏэрэ ӏэщӏагъэ пщыкӏутӏ къедгъэжьэжащ. Нобэ ди гъусэу къэкӏуа ӏэпэӏэсэхэм яхэтщ илъэс пщыкӏубл, пщыкӏуий нэхъ зимыныбжьхэр. Ауэ абы яхузэфӏэкӏхэмкӏэ гъащӏэ ныбжь яӏэпэлъытщ. Псори я лъэпкъкӏэ абазэрэ адыгэхэрэщ, я ӏэрыкӏхэри лъэпкъ нэщэнэхэр къызыхэщыжщ. Кисловодск и лъэпкъ паркым и лэжьакӏуэ пэрыт Юферевэ Викторие адыгэ абазэ лъэпкъхэм я щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ тхыдэ гъуэгу кӏыхь къызэрикӏуам къытоувыӏэ. Ар яфӏэгъэщӏэгъуэну къызэхуос нарзаныпс ефэну галереем къыщӏыхьа цӏыху зызыгъэпсэхухэр. Набдзэгубдзаплъэу щӏаплъыкӏ ӏэпэӏэсэхэм я лэжьыгъэхэр. Гъэлъэгъуэныгъэр Ставрополь крайм лъэпкъ политикэмрэ къэзакъ ӏуэхухэмрэкӏэ министерствэм и щӏэгъэкъуэнкӏэ къызэрагъэпэщащ икӏи абы я ӏэщӏагъэлӏ нэхъыщхьэ Алексеевэ Алинэ псалъэ ират. Сегодня мы еще раз убеждаемся, что сила России в единстве. Дэ ди пщэрылъ нэхъыщхьэр лъэпкъхэр зыуэ щытыным хуэлэжьэнращ, абы папщӏэ лъэкӏыныгъэу диӏэр къыдогъэсэбэп. Хъугъуэфӏыгъуэхэр хъума хъун хьисэпкӏэ зэхэдгъэкӏкъым лъэпкъхэм я инагъ е я экономикэ, социальнэ щытыкӏэкӏэ. Нобэрей гъэлъэгъуэныгъэри къызэрызэӏуахар ди япэкӏэ Ищхъэрэ Кавказыр зыуэ щытыным и нэщэнэщ. Ди министр Писаренкэ Александр къыбгъэдэкӏыу сывохъуэхъу дэтхэнэми мамырыгъэрэ зэӏузэпэщрэ фиӏэну. Къыкӏэлъыкӏуэу псалъэ иратащ Абазэ щӏэнхабзэ купсэм и унафэщӏ Чаговэ Армидэрэ Ставропольем и Адыгэхэр Хасэм и тхьэмадэ Шыбзыхъуэ Юрийрэ. Абыхэми иужькӏэ къэпсэлъахэми зыжьэу жаӏэ мыпхуэдэ лъэпкъ зэпыщӏэ зэхьэзэхуэхэр зэрыӏуэхугъуэфӏыр, хэщӏапӏэу къыхахари зэрекӏур, лъэпкъым и гъэлъэгъуэн зэрикуэдыр. Хуабжьу дигу ирихьа нобэ ӏуэхур зэрекӏуэкӏар, Тхьэ игъэпсэум Кисловодск администрацэр, министерствэхэр, Къэрэшей-Шэрджэсым къикӏыу, Ставрополь крайм къикӏыу къыддэӏэпыкъуахэр мы ӏуэхур къедгъэхьэжьэн. Япэрауэ, мыбы мыхьэнэу иӏэр мыбы Урысейм къикӏыу цӏыху куэд къокӏуалӏэ Кисловодскэм, мис мы Нарзан галереем псы ефэну, зыщагъэпсэхуну. Абы дэ ди лъэпкъым ӏэщӏагъэу иӏэр ядгъэлъагъуну ар ӏуэхушхуэу долъытэ. Ара япэ мыхьэнэу етлъытэр. Етӏуанэрауэ, лъэпкъыр лъэпкъхэр зэгурыӏуэн щхьэкӏэ, мамыру лъэпкъхэр зэдэпсэун щхьэкӏэ зэрыцӏыхун хуей. Мис мыпхуэдэ ӏуэхухэм ди лъэпкъхэр зэрегъэцӏыхур, Урысейр нэхъ къоплъыр, дэ ди адыгэм ди щӏэныгъэр, ди щӏэнхабзэр нэхъ щыгъуазэ щохъухэр. Ара мыхьэнэу абы еттыр дэ. Апхуэдэу, мис мы Кисловодск зэредгъэкӏуэкӏам хуэдэу Ставрополь деи едгъэкӏуэкӏын ди гугъэ. Ари апхуэдэ лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏыну дяпэкӏэ. Хуабжьу согуфӏэ ди республикэм зэрахъумар. Мыр ижь-ижьыж лъандэрэ ди лъэпкъхэм мис мис мыпхуэдэ ӏэщӏагъэ яӏэурэ допсэури, ноби диӏэ, ноби актуальнэ. Вот нобэ гъащӏэми йозэгъыр. И мис мыпхуэдэу Кисловодск кърагъэблагъэу къызэрагъэлъагъуэри, ари фӏы дыдэ, сыту жыпӏэмэ, мыбы Урысейм дэтхэнэ щӏыпӏэми къокӏри, мыдей куэдым загъэпсэху, цӏыху куэд мыдей зэблокӏри, нобэ ди щӏэнхабзэр, ди гъуазджэр щалъагъукӏэ мыдей цӏыхухэм. Мис ар къыддалъагъу, ди лъэпкъым и дахагъэр, ди лъэпкъым и фӏыгъэр къыщыддалъагъукӏэ, сэ ар фӏы хуэдэу солъагъур. Мы дунейм адыгэрэ абазэрэ нэхъ гъунэгъу зы нэмыщӏ щыӏэкъым. Мыр зэкъуэшхэ зэгъусэу ди щӏэнхабзэр мыдей къыдогъэлъагъуэри, ари фӏы дыдэ. Дэ зэхэпщауэ щыт дэтхэнэ унагъуи къапщтэмэ, адыги абази е я анэр, е я нанэ, е я нысэр, Мис апхуэдэурэ мэпсэури, ди щӏэнхабзэр зы зэтехуэу, зэщхьу щытщи, мис нобэ псоми ялъагъу, къыддалъагъу ари. Адыгэхэмрэ абазэхэмрэ я ӏэпэӏэсэхэм я лэжьыгъэ къызэрымыкӏуэр утыку къызэрырахьам екӏуэлӏащ хэгъуэгу гъунэгъухэм къикӏахэри. Ахэр зи дуней къэухькӏэ лъэпкъ щӏэиныр зи гушхуапӏэхэщ. Ди гуапэу, ди гур хигъахъуэу дгъэкӏуа. Дэ ди сабийхэр тӏэкӏу едгъэсэн хуей, мис ахэри ди нэхъыжьхэм тхуагъэфэща ди сабийхэм хуэдгъэфэщэн хуей. Символично, что в Кисловодске, солнечном курортном городе, Ди гуапэщ мыпхуэдэ зэӏущӏэр Кисловодск хуэдэ къалэ дахэм зэрыщекӏуэкӏыр. Тхыпхъэщӏыпхъэ ӏэпэӏэсэ гъуазджэр нэхъ пасэрей дыдэхэм хабжэр икӏи ар нобэ зэрымыкӏуэдыр хуабжьу ди гуапэщ. Гъуазджэм езым гъунапкъэ иӏэкъым, ар цӏыхубэр зэзышалӏэщ, лъэпкъым и гъуджэщ. Цӏыхум езым и гурыщӏэхэр къэзытӏэщӏ лэжьыгъэхэр къыщигъэщӏкӏэ ар телъыджэщ. Ауэ къызэрыкӏуэ теплъэхэр гъэфэрыщӏауэ къагъэсэбэпри, узэреплъынур умыщӏэу утыку кърахьэ. Дахагъэу кърашэлӏахэм къытепсэлъыхьыну лъэкӏыныгъэ ират Лэбыхъу Эммэ. Ар дэтхэнэми къытоувыӏэ. Зи ӏэрыкӏымрэ и лэжьыгъэр къызэригъэщӏамрэ цӏыхухэр щыгъуазэ ещӏ. Адэкӏэ ӏэпэӏэсэхэм я мастер-классыр еублэри, цӏыхухэм ирагъэлъагъу езыхэр илъэс бжыгъэ хъуауэ зытелажьэ ӏэмалхэр. Это плетение циновки. Мыр арджэн щӏыкӏэ ӏэмалщ. Япэщӏыкӏэ шылэ ӏуданэ идощ. Ар лъабжьэ тхуэхъунущ. Ипэкӏэ дгъэхьэзыра тхьэпэ гъуахэмкӏэ сурэтыр къыхэщӏыкӏын доублэ. Абы папщӏэ тхыгъэхэм дытету лэжьэн щӏыдодзэ. Тхьэпэхэр дгъэхьэзыра иужь илъэс бжыгъэкӏэ щылъыфынущ, ауэ дыблэн щедгъажьэкӏэ псым хыдолъхьэри къыдогъэтӏатӏэ, итӏанэ ар нэхъ ӏэрыхуэ мэхъу. Арджэныщӏым и инагъыр дызэрыхуейуэ къыхыдох. Ар тщӏынур зыхуэдизращ зэлъытар. Къыщӏэтын папщӏэ дыщыблэкӏэ къару хэтлъхьэурэ теткъузэн хуейщ. Апхуэдэхэр нэхъ зекӏуэнущ. Тхыпхъэщӏыпхъэ гъуазджэмрэ цӏыхубэхэм я ӏэпэӏэсагъэмрэ зэрыбейр хэӏущӏыӏу щӏыным, щӏэнхабзэ щӏэиныр узэщӏыным папщӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ мыпхуэдэ зэхэшэхэм. Ар щӏэблэ зэпыщӏэ мэхъу. Щӏэблэр лъэпкъым къыщӏэна ӏэпэӏэсагъэм дегъэхьэхыным лъэкӏыныгъэ къыдет Кавказым и цӏыхубэхэм я хъугъуэфӏыгъуэхэр хъума хъуным, дяпэкӏэ егъэфӏэкӏуэным, лӏэщӏыгъуэ бжыгъэм пхыгъэкӏыным. Пыдощэ адэкӏэ ди нэтыным. Адыгэм и хабзэ, бзыпхъэ, псалъэжь ӏуэхугъуэ къигъэщӏахэм нагъыщэ гъэщӏэгъуэн гуэр емыпхауэ зыри яхэткъым. Ахэм ящыщ зыщ дэжьей башыр. Мис ар. Метр зи кӏыхьагъ башым дэблэр кӏэращӏэти, Ар хъыдан къуэлэн цӏыкӏухэмкӏэ ягъэщӏэрэщӏэжт. Дэжьей башым къалэнитӏ егъэзащӏэ. Япэу, джэгу тхьэмадэм хьэтиякӏуэм иӏыгъщ. Абыкӏэ джэгур зэхешэ, ирегъэкӏуэкӏ, зэхуещӏыж. Ар зыгуэркӏэ ещхьщ дирижерым и баш цӏыкӏум. Етӏуанэ мыхьэнэ дэ башым иӏэращи, джэгум хэт пщащэ нэхъ дахэ дыдэм иратт апщыгъуэми фоч драгъэуейуэ, пшыналъэр къеуэу пщащэр утыкум кърашырти, башыр хуагъэфащэт. А башыр иӏыгъыу утыкум и деж пщащэр къихьэти, удж хъурей къыщыфэным и деж япэ иувэт. Дэжьей башу хьэтиякӏуэм иӏыгъыр икӏи нэхъ инщ, икӏи нэхъ гъэщӏэрэщӏащ мыбы нэхърэ. Дэ цӏыкӏууи килитхум хуэдиз ехь. ӏуданэ ублэжын хуейр дэуэ минрэ щитхурэ, ӏуданэ цӏыкӏухэр миным щӏигъуу. Сытми, ахуэдэу лэжьыгъэшхуэ пыщӏащ мыбы. Иджы нобэ ди хьэщӏэхэри мы ӏуэхугъуэм быдэ дыдэу епхащ. Ар Унэгъэс Хъызыр и пхъуитӏ зэтӏолъхуэныкъуэхэу Зуридэрэ Заремэрэ феблэгъапэ Тхьэм фигъэпсэу ди пщэдджыжь программэм фыхэтыну зэман къэвгъуэту фыкъызэреблэгъам папщӏэ. Зуридэ, уэ нэхъ зыпхуэзгъэзэнщи, арми хэту пӏэрэ фэ тӏум нэхъыжьыр? Ди адэм зэрыжиӏэмкӏэ, Заремэ нэхъыжьыр. Заремэ нэхъыжьыр. Мыр зэрыпщӏамкӏэ абы телъытауэ-тӏэ зыпхуэзгъэзэнщи, ярэби, мыр цӏыхухъу ӏэщӏагъэу сэ си нэгу къызэрыщӏыхьэр. Мыхэр шэч хэмылъу цӏыхубз ӏэщӏагъэ дыдэщ, ауэ Зареми дэрбзэру жеӏэ, Кхъа, мыбыкӏэ къыщӏэдгъадзэ. Итӏанэ ипэ иту жысӏамэ сфӏэфӏт, хьэтиякӏуэ нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу ди хэгъуэгум итхэм ящыщ зым фӏы дыдэу зэригъэджэгур, ар фи дэлъху Унэгъэс Зэмрэту зэрыщытыр. Зуридэ. Тӏэ, а пӏыгъри Зэмрэт хуэсщӏауэ абы и башщ. Ара, мы зыра пщӏам хуэдэу? Ну, иджыпстукӏэ мы зыращ, мыр зэзгъэзэхуэжа. Мыри? Ы-ы. Ар дэ дыдэ къызыхэхар, а мыдрейр пхъэ, а пхъэ щӏэсщӏар, мы дэ дыдэр яхузехьэкъыми, ну, хьэпӏацӏэ хещӏ нэмыщӏ ешхри, абы щхьэкӏэ пхъэкӏэ зэпхъуэкӏми мэхъур ар. Мыр икӏи хьэлъэщ, икӏи дэ дыдэ къызыхэщӏыкӏар. Дэ дыдэ къызыхэщӏыкӏар, тӏэ мыр. Зэкӏэ зыри къыщыщӏакъым. Ар къыщӏыщымыщӏари, дэ цӏыкӏухэр марганецыпсым хыболъхьэри, марганецым хэлъурэ и бгъэгъуща нэужь боблэ мыхуэдэу. Мыдрейхэм я гугъу къытхуэпщӏкъэ? Мы гуащэр ӏей дыдэу сехъуэпсат сабийхэм щхьэкӏи, мыр шкатулкэу зэтокӏ мы гуащэ цӏыкӏур. Сабийхэм я ӏэлъын цӏыкӏути, тхьэкӏумэлъ цӏыкӏути, я ахъшэ жьгъей цӏыкӏи иракӏутэ абыхэм. Хъыджэбз цӏыкӏухэм. Хъыджэбз цӏыкӏухэм тӏэ щогуфӏыкӏхэ. Мыбы ухуэзыша сыт мыхэр пщӏыным? Ну, абы сыхуэзышар еджапӏэм сызэрыщӏэсри сфӏэфӏт, сыпэщэщэну, нэмыщӏыну. Япэм мыхэр апхуэдэу бгъуэттэкъыми, пхъэ пӏащӏэм сурэт тестхэти, къыхэзгъэсыкӏт. Зуриди Зареми фи адэ и цӏэ ауэ сытми къыхэзгъэщакъым. Ди адэр ӏэпэӏэсэ дыдэу щыта жыпӏэри къызжепӏат, Зуридэ. Абдеу пӏэрэ-тӏэ къыздежьар фи лъэкӏыныгъэхэр? Абдежщ тӏэ къыздежьар, сыт ищӏэми, сэ например сфӏэгъэщӏэгъуэну сеплът. Кӏыщ диӏа, щхьэл цӏыкӏи диӏэу щыта, нывэ щхьэл жаӏэкъэ. Ахэр сытхэр зэтригъэпсыхьыжу кӏыщми, абы кӏуэмэ, щӏалэ цӏыкӏум нэхъ иужь ситу къэзжыхьт сэ палӏэу пщӏэр, лӏо мы зэрыпщӏыр жысӏэу абыхэм сыкӏэлъыплът. И сабийхэм хьэблэм игрушкэ цӏыкӏу ӏэджи яхуищӏт пхъэм къыхэщӏыкӏауэ. Арати, абы И ӏэпэӏэсагъэр дэ быным къытхыхьа. Зы вжесӏэн, ар сыт щыгъуи ди адэм жиӏэжт. Чэсей гъэмахуэ цӏыкӏу жаӏэкъэ, ар ди нанэ жызыӏауэ щыта, ара зытращӏыкӏар. Зауэ нэужьым тӏэ фызхэр губгъуэм итти, унагъуэ ӏуэху яхуэщӏэтэкъыми, чий унэ цӏыкӏу мыгъуэ иӏэти тхьэмыщкӏэ. Хьэжь гуэрэ чий унэр пхитхъурэ щӏыхьурэ яшхын тӏэкӏур ишхыжти, губгъуэ лэжьыгъэр яуха нэужь, Къэкӏуэжауэ тӏэ уже зэщӏэлӏагъэхьауэ, и унэ тӏэкӏур ину кърихьэжьа. И хьэблэ лӏыжь гуэрэ блэжти, а Чэсей иджыпсту къептхъужьар лӏо, ар щыгъуэ щыгъущыжыну щиӏэм щыгъуэ, фымыгужьэ иджыри зы гъэмахуэ цӏыкӏу щыӏэ, жиӏа, фыз хуэмыхуэм ди гъэмахуэ щыӏэ, жиӏа. Арати, Чэсей гъэмахуэ цӏыкӏу хъуа ар. Джы ар уи анэшхуэм и псэлъафэу. Си анэшхуэм и псэлъафэу къэна си адэм. Хэтхэ япхъут уи анэшхуэр? Кӏытӏэхэ япхъу. Иджы куэду къэдгъэсэбэп творчествэ псалъэр фӏы дыдэу зыщӏэзышащ фи дэлъху Зэмрэт. Режиссерщ, актерщ, джэгуакӏуэщ, хьэтиякӏуэщ. Езыр хуабжьу щӏалэ зэчиифӏэщ. Ди адэм сыт ицӏыхуами, Зэмрэти фӏэгъэщӏэгъуэну къригъэӏуэтэжу нэмыщӏу кӏэрыст. Хъыбарыжьхэр. Хъыбарыжьхэр. Сэри абы сагуэст. Зэшыпхъуиплӏ дохъу. Дэ нэхъ нэхъыщӏэ дыдэ хъыджэбзри сэр хуэдэ къабзэу мыхуэдэу абыи ещӏхэ. ӏэпэӏэсэщ хуабжьу ари. Зэшыпхъуиплӏрэ Зэмрэтрэ. Хьэуэ, зэкъуэшищ. Зэкъуэшищ. Уэ сыт уи ӏэщӏагъэ? Сэр-сэру зезгъэсэжауэ содэ. Си пхъурылъху цӏыкӏухэм бохуцей жаӏэми сытми яхузод, сэ сцӏыхур зэрыщыт. Бохуцей къызэрыкӏуэ. Си, ну, си шыпхъум и хъыджэбз цӏыкӏум адыгэ фащэ цӏыкӏу хуэздауэ щыта, пыӏэм щыщӏэдзауэ зэрыщыткӏэ. Тӏэ, мы лъэпкъ нагъыщэ цӏыкӏухэри мо адыгэм и ныпыр зытета гъэщӏэгъуэн мыдрей лъэныкъуэмкӏи дэгъэлъагъуи, Зуридэ. Мы нэхъыбэм хадыкӏ, а сэ хэздыкӏакъым, сэ Щыгъэ цӏыкӏу тебгъэпща. хэзгъапщӏэурэ сщӏа, мыр Унэгъэсхэ ди дамыгъэра. Фэ ар цей цӏыкӏу. Мыр сыздэнысэмкӏэ Шыбзыхъуэхэ ди дамыгъэра, ари апхуэдэу сщӏа. А мыдрейри интернетым къисхауэ ӏей дыдэу сехъуэпсат, инь-ян жаӏэ мыр. Нтӏэ, нтӏэ. Арати, мыр мыуэду скӏэцӏхьэри щыгъэ щабэ цӏыкӏукӏэ хэздыкӏахэс. Зырызыбзэу. Зырызыбзэу хэздыкӏа. А лэжьыгъэшхуэ пщӏам. Нэ жаныфӏ дыди уиӏэн хуей гъэщӏэгъуэн-тӏэ. Ахэр зылъагъун абы еплъ хъыджэбз цӏыкӏу фиӏэхэ? Иӏэ, сэ пхъу сиӏэщ. Пхъурылъху, къуэрылъху цӏыкӏу, хъыджэбз цӏыкӏуу сиӏэщ. Нтӏэ, нтӏэ. Ахэр зыфӏэгъэщӏэгъуэн фиӏэщ-тӏэ. Щхьэцхэлъхьэ цӏыкӏу хузощӏхэри зегъэщӏэгъуэжри щӏэсщ. Щхьэцхэлъхьи сощӏхэ сабийхэм щхьэкӏэ. Мор мастэ зыхэпӏуэрэ? Нтӏэ, мыр мастэ зыхэпӏуэрэ? Фалъэ цӏыкӏухэр хыфӏадзэж, ныхыфӏадзэжхэти. Хыфӏэвмыдзэ жысӏа сэ абы зыгуэрэ есщӏэну жысӏэри, мыхуэдэу зэхуэсхьэсауэ мастэхэӏу. День рождениеми, хьидми нэмыщӏми яхузощӏхэ. Гъэщӏэгъуэн а жыпӏэр. Мыр-щэ? Мыр сыт? Ари интернетым къисхауэ, абы зэреджэр парящие чашки жи. Абы щыгъэ къилъэлъуи бощӏ, кофе къилъэлъуи бощӏ, мыр цветок, мыр певу зыщӏахэм ящыщ. Ехыу ара? Нтӏэ, фонтаным хуэдэу къищэщ хуэдэу бощӏ ар. Зыри тцӏыхукъым жысӏэми хъуну абы ехьэлӏауэ. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Иджыпстукӏэ лэжьыгъэ нэхъыщхьэу мы дамыгъэра сщӏыр иджыпсту. А так цементрэ хъыданрэкӏэ абыкӏи солажьэ. Вазэ сощӏ ахэмкӏэ цветок и гъэувапӏэ. Щӏыбым дэту. Щӏыбым дэтуи унэм щӏэтуи сощӏыф. Ауэ иджыпсту тӏэкӏу дэ цӏыкӏу диӏэхэщи, зыӏэпагъэхуауэ сыщысщ. Уэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ иджысту хуабжьу Зэлъащӏыса ландшафтный дизайнер зэрыхъумкӏэ апщыгъуэм. Си шыпхъум жиӏауэ деджакъым, нэхъ зыгуэрэ дощӏ. Дыхущӏыхьакъым деджэн щӏэх-щӏэхыу жьыуэ унагъуэм дихьэри дытӏысыжа ара зэрыхъуар. Уэ си цӏэджэгъу-тӏэ, уи шыпхъум гъэщӏэгъуэн куэд ещӏэ. Нэхъапэ ахуэдэ щӏын щӏэзыдзар Зуриду пӏэрэ, Си шыпхъура. Абы удэплъейурэ. Сэри апхуэдэ ӏэджи сщӏа. Си пхъурылъху цӏыкӏухэм ящӏын ӏэхъуми сытми, унэ цӏыкӏу жыпӏэми картоным къыхэщӏыкӏауэ уэсыр телъу, садыр кӏэщӏэту, цӏыху цӏыкӏухэри унэм щӏэсу, щхьэгъубжэм удэплъмэ. И кӏуэцӏым щӏэсхэри плъэ. Тӏэ, и кӏуэцӏым щӏэсхэр плъагъуу, куэд куэд къэзгупсысу школым сабийхэр здеджэми схьауэ, Зэрахьэхэ, ну, иджыри къыздэсым зэрахьэ. Си пхъум ауэду хуэсщӏри, Маша и медведьыр. Щхьэгъубжэмкӏэ удэплъмэ, Машэ цӏыкӏур жейуэ плъагъут. Бжэр ӏупхыу ущӏэплъэмэ, столыр щыту Машэ кӏэрысу плъагъуу, уэздыгъэри хэгъэнауэ и кӏуэцӏым гирляндэ кӏэщӏауэ. Гъэщӏэгъуэну жыпӏаи. Цӏыкӏу-цӏыкӏухэм иджысту куэд Си пхъурылъхухэм фӏы задание куэд кърат еджапӏэми садикми апхуэдэхэр пхьын хуейуэ. Тӏэ, си модэ, си быным аракъэ жаӏэр, си пхъурылъхухэр уи дежкӏэ нэкӏуауэ къыщӏэкӏын жаӏэ. Хуабжьу, хуабжьу си хъыджэбз, си хъыджэбз нэхъыжьым и хъыджэбз цӏыкӏур еплӏанэ классым щӏэсщи, Куэд куэдкӏи дахэ дыдэу рисовать, ну, матхэ. Бохъшэ цӏыкӏухэр и закъуэ ед, и закъуэпцӏинэ едри, замокри дедэж. Ну, имыщӏэ щыӏэкъым, сабий жыпӏэнукъым. Абыкӏэ аракъэ уэ къыбдэплъеяуэ къыщӏэкӏын, жари си пхъухэм ар къызжаӏэ. Лъэпкъ мыхьэнэ щыжысӏакӏэ, ярэби сыт хуэдэ лэжьыгъэ нэхъ хэгъэщхьэхукӏауэ и цӏэ жыпӏэфыну Зуридэ фщӏахэм, Заремэми Зуридэми? Мис иджы иужьрей дыдэу сщӏахэм ящыщщ дэжыг. Хьэбэз районым икӏыу Урысеймкӏэ пщафӏэ кӏуахэм яӏыгъыу кӏуа Москваи Уфаи абдей къыщагъэлъэгъуа икӏи япэ увыпӏэри къыщахьа абдей. Ар уэра зыщӏар, Зуридэ? Адэ, дэжыгышхуэри. Дэжыг, атӏэ дэ дыдэщ абы фӏэлъхэри пхъэкъым. Сытми а килитхур фӏэпщӏа ара зэрыхъур? Тху дыдэ сэ сцӏыхурауэ фӏэсщӏащ. Хьэлъэфӏи хъуащ, ауэ. Тӏэ, къэппщакъым ира ара? Къэспщакъым, машинэм зэрихуэну сщӏа. Къыпхуешэчкъым. Хьэлъэуи, хьэмэ кӏыхь Хьэлъэ икӏи кӏыхьу пщӏымэ, машинэм пхуигъэхуэнукъым, лъэсу къомыхьэкӏынумэ. Гурыӏуэгъуэ. А жыгым и цӏэ зэхэтха шэч хэмылъу, щыщыӏами мыри яхуэтша сыта жотӏэ дрипсэлъахэ. Икӏи тетха, ауэ. Дауэри яшами сцӏыхукъым, ар самолетым зэралъхьари сцӏыхукъым, ауэ яша Хьэбэз яшри. Сытми уи ӏэрыкӏ ар? Ари си ӏэрыкӏщ-тӏэ. Пщащэ цӏыкӏур зыхуэныкъуэ. Абыи къищӏыкӏын хуей-тӏэ. Ауэ сытми жаӏакъым, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, дунейр зэтезыӏыгъэр Алыхьым и нэужькӏэ цӏыхубзращ жэуэ. Унагъуэр зыгъэунагъуэри бзылъхугъэращи, къыщӏэтэджэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏури зыгъасэр бзылъхугъэращ. Зуриди Зареми фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ нобэрей ди пщэдджыжьыр мыпхуэдэу гъэщӏэгъуэн зэрытхуэфщӏамкӏэ. Пщэдджыжь дахэ, махуэфӏ дахэ къэзыгъэщӏэн куэдкӏэ сынывохъуэхъу. Ныбжьэгъухэ, хъыбар фыдогъащӏэр къыкӏэлъыкӏуэ ди пщыхьэщхьэ эфирхэм деж Хьэбэз районым щызэхэт Нэмыс театрым игъэува Фыз бзаджэ хьэщӏэ мыгъашхэщ жыхуиӏэ спектаклым фызэрыщеплъыфынур. Хьэсин! Хьэсин! Хэт ар? Сэра ар, ӏух мыр! Уи макъыр зэхызох, уэ услъагъукъым. Си макъыр здэщыӏэмкӏэ сщӏэкъым, ӏух мыр! Куэд щӏауэ удэт абдеж. Хьэуи, моуэ жьы къабзэ сшэну сыщӏэкӏа къудей. Атӏэ зыпхуэпакъым иджыри. ӏукӏ! Мыр сыт хьэзаб? Уи адэм нэху щыхукӏэ сигъэжеякъым. Сэра узымыгъэжеяр, нысэ? Уэращ, нтӏэ хэт уфӏэщӏрэ? Си унагъуэр тыншу згъэпсэхуну схуитыжкъыми. Нэху щыху пырхъыурэ сигъэжеякъым. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, аращи фӏыкӏэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.